Qqaren-as nebɣa asefru. Lmulud ugaɣ yeɛya. D nekk ay d Lmulud, ma tessutrem-iyi-d ad d-iniɣ. Tura ad bduɣ asefru. F lḥala amek tella, ɣef tmurt ar d ad neḥku, ɣef temẓi terna lmeḥna. Iẓri-w yefka-d asenfu, ad ttwalaɣ deg lxelɛa. D acu ara d-iniɣ? Ilaq-aɣ ad nbekker u ad nɛezzer, akkenni kullec ad yeḥḍer. Ilaq-aɣ ad nberka i lekdeb, ad netbeɛ tajaddit-nneɣ. Tamaziɣt ar d ad tt-nekteb, d tin ay d lhedra-nneɣ. Ilaq-aɣ ad nettu leqmer, ad ɛicen warraw-nneɣ. Ilaq-aɣ ad nettemsefham, ad wehmen leǧnas deg-neɣ. Ilaq-aɣ ad neḥkem s lḥeqq, ad temɣur tmurt-nneɣ. Akken ara d-neḥku tidet, ad cebḥen wudmawen-nneɣ. Yeḍher wi llan d agujil, ma d imɣur ifuk ddel. Yeḍher wi llan ur izmir, deg zzher-is ur issin ḥedd. Yeḍher wi ččan ur iffir, deg ddunit ilaq ṣṣber. Yeḍher wi llan d amuḍin, ad neṭleb Rebbi ad t-yejber. Yeḍher wi mmuten ur d-yuki, iḍ lḥisab ad d-yekker. Yeḍher wi mmuten ur d-yuki, iḍ lḥisab ad d-yekker.